In optical isomerism, we take one term is enantiomer, we discuss one term more coming as diastereomers. If I take an example here, suppose we have a molecule with two asymmetric carbon and have two different carbon. If I write suppose here one group is methyl HCl HBr. Methyl. For this molecule, we can draw how many optically active isomers? We can draw here. Let's say we draw all possible combinations: methyl, methyl, ClBr, HH. I can add one more structure. Draw here: methyl, methyl. If I change positions and then writing this group opposite. We can draw for this molecule which is having two asymmetric carbon. We can draw four structures. It has two asymmetric carbon. We can draw four structures, four stereoisomers, or can take four optically active isomers. All of them are optically active. None of them have plane of symmetry or center of symmetry. So all of them are optically active. I can draw the structures can be called as 1, 2, 3 and 4. In this they ask how many means what the means in the given compound find the pair of enantiomers. Pair of enantiomers. Enantiomers. Already taken by definition. Enantiomers क्या होते हैं? They are the molecules or stereoisomers having relation as mirror image of each other but non-superimposable on each other. Like if you can take here, placing one mirror here, they are non-superimposable mirror image, and also these two compounds can be having relation as non-superimposable mirror image of each other. So we can take here two pairs, 1 and 2, 3rd and 4 also have relation as enantiomers. So we can have pair of enantiomers 1 and 2, 3 and 4 as the pair of enantiomers. Got this point? So the pair 1 and 2, 3 and 4 are the examples of enantiomers. Now then the next one is given here in the given compound which are diastereomers. Diastereomers or diastereoisomers. What are diastereomers? You can have definition. They are stereoisomers. Okay, आपका stereoisomer is common term for geometrical and optical both kind of isomers. So we can call them what? They are stereoisomers which are neither mirror image nor superimposable on each other. Neither mirror image nor superimposable on each other. We call them what? Diastereomers. Means simply which are not enantiomer, we will call them diastereomers. So in the given pair, can you tell which are diastereomers? Okay, you can take pair wise 1 and 3, one pair which are neither mirror image nor superimposable. Then definitely we will have 1 and 4 also as diastereomers. 2 and 3 and next pair is 2 and 4 will also be called as diastereomers of each other. So the stereoisomers which have relation as neither mirror image nor superimposable are called as diastereomers. Geometrical isomers are also called as diastereomers. Are also diastereomers. Now one point to write down, extra लिख लीजिए, write down, देखिए diastereomers have different physical properties. Diastereomers have different physical properties like boiling points and melting points, and they also have different chemical reactivities
different chemical reactivities with other optically active as well as optically inactive compounds. Different chemical reactivities with other optically active as well as optically inactive compounds. I told you about it given here. Different physical properties means they have different boiling points. Now when they have different boiling points, separation can be done by simple distillation or fractional distillation. So we can separate diastereomers by method of fractional distillation, but we cannot separate enantiomer by fractional distillation because enantiomers are having same boiling points. They have same physical properties. But not एक diastereomers, आपका example ध्यान में होगा, cis trans isomers, उसमें क्या था? Different boiling points. So when we have different boiling point of liquids, separation is possible using fractional distillation or simple distillation. यहाँ पे क्या होता है कि their boiling points will not be much different. तो separation is done commonly by fractional distillation of mixture. Like इसका और इसका boiling point different होगा, इसका same होगा, but इसका और इसका boiling point different होगा, तो इनको हम separate कर पाएंगे by method of fractional distillation. Okay? तो ये हमारा terms clear हुआ, enantiomer and diastereomers. Now if I take in the given case, replace one of the bromine atom by chlorine atom, तब क्या होगा इस केस में? Let us see. Now before we replace this bromine here, let us see this structure wise. If I try to draw the structure or given, I will explain the structures using your models. I can take the two models here, two molecules taken here. In fact, here they have been taken as relation as enantiomers. Now, if I take here two hydrogens can be taken on same side. Let us say we have taken hydrogens on same side. This you can see the molecule this way here. This is the molecule taken here. Let us say methyl are taken. The two red one are methyl groups here. Same are placed in this position here. Two hydrogens are on same side, left side. One side is chlorine, one side is bromine. It is one molecule taken. For this molecule we can have enantiomer. This molecule, they have relation as mirror image. You can see here red coming up on overlapping type. This is again overlapping type, or this is again. So if you take in the mirror, the two molecules will be seems to like your mirror image of each other. They have relation as, sorry, you can see this way here, this one now. They have relation as mirror image of each other, but they are not superimposable. They are non-superimposable means क्या होता है? एक मिनट इसको ऐसे देखिए. आपको ऐसे लिखना चाहिए, इसमें ऐसे देखिए. हाँ, now they are like your mirror image of each other but non-superimposable on each other. Means if you place here, we can see this is not overlapping positions. Red can overlap, but green cannot come in same positions. So this is two molecule taken here. What we can call them here? These can be taken enantiomer of each other but non-superimposable. If I change one group here, if I suppose change one group here, so this is taken now, one molecule taken here, this is taken here now. We take hydrogen, it is not overlapping, it is different, it is not the same molecule. If I try to place, suppose they are the groups, I take the green one is hydrogen, they are not coming in same position, this way or this way, means it is a different compound. Rotation cannot produce the same compound. Now you can say, I have changed the position of groups here, now you can see here. Now they become mirror image of each other. You can see in the same figure here. Now they are mirror image of each other, but again they are non-superimposable. So this is taken one molecule taken here. Now it is perfectly matching. HH coming here, Cl, Br coming in these positions. If I take here, suppose now HH coming in same positions. So is Cl, Br, yellow one Cl, bromine taken. This is now blue one. So you can see. If I try to place here the positions here, it is not matching. I rotate here, it is not matching. Compound remains same. So means a molecule is fixed.
तो for this compound I can draw 4 structures. Now if I replace one of the bromine by chlorine atoms, तब क्या होगा? Now if they ask in this case how many can be optically active isomers, these two compounds taken here, they become optically inactive isomers. They are optically inactive isomers. They are said to be mesoform and identical. They are mesoforms and become identical, meaning if I take rotation of this molecule in the plane by angle of 180 degree, it is taken rotation of this molecule, rotation of this molecule by angle of 180 degree in the plane can give second structure. Such molecules which we can obtain by rotation only in the plane by angle of 180 degree, we get second compound are mesoforms. Mesoform become optically inactive. It is optically inactive due to, use one word here, due to internal compensation. Internal compensation means क्या होता है? The molecular structure in such a way that the rotation of upper part is cancelled by rotation of lower part. If you take the upper part of rotation is mirror image of lower part, so if upper part will produce rotation of x degree plus lower part of rotation by angle of minus x degree, so plus minus is cancelling out and therefore molecules are optically inactive. So mesoform is optically inactive because of this internal compensation, whereas these two forms are optically active. These two forms are optically active in different compounds. They are optically active forms. And we use one word here just to make this point clear. Okay, optical inactivity is there in meso compounds because of internal compensation. Sometimes if I take 3 and 4 enantiomer equal amount, then this is forming a racemic mixture. And remember, racemic mixture is also optically inactive. It is optically inactive due to external compensation. अगर दोनों का अमाउंट इक्वल होगा मिक्सचर में, तब क्या होता है? मिक्सचर ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है और उसे हम क्या बोलते हैं? एक्सटर्नल कंपेंसेशन. दोनों ही क्या होते हैं? ऑप्टिकली इनएक्टिव. दोनों में डिफरेंस क्या है? फिर डिफरेंस ये होता है कि when the compound is optically inactive because of internal compensation, it is non-resolvable. We cannot resolve into optically active isomers. It is non-resolvable. और ये क्या होता है? This mixture can be resolved. Resolution possible. It can be resolved into optically active isomer, or it is use one term here. This mixture is resolvable into optically active isomers. So in the question, when they use term, when we do the question later on regarding this chemical reactions of organic compounds, they give this term non-resolvable or mixture is resolvable. यहाँ पे क्या होता है? When the term given is resolvable mixture means this mixture is racemic mixture. Non-resolvable means the compound is optically inactive due to internal compensation or the structure of molecule. I hope the two terms are clear. अब इसमें क्या होता है? रिलेशन क्या है? ये दो आइडेंटिकल है, वो दो आइडेंटिकल नहीं है. अगर क्वेश्चन पूछा इस केस के अंदर आपको है कि इसमें कौन से कंपाउंड्स इनेंशियोमर होंगे, कौन से कंपाउंड आपके डायस्टीरियोमर होंगे, डायस्टीरियोमर्स. तो you can take in this case, if I label this compound as A, this same है, it is taken as B, it is taken as C. Total we have 3 only isomers A, B, C. Enantiomer कौन से होंगे इसमें? B and C only. A and B is one pair. A and C is second pair of diastereomers. A and B and A and C will be diastereomers. अब आप कहेंगे सर ये सेम कैसे हैं? ये सेम क्यों नहीं हो गए? I'll explain to you through model. If I take one more model here, if I take now in this case methyl here, let's say this one here.
इसमें एक ही कंपाउंड चाहिए आपको है, एक क्या होगा इसमें ऑप्टिकली, देखो आपका लगता है दो सेम डिफरेंट है, मिथाइल लगता है यहाँ पे, सॉरी ऐसे लिख लो उसको है, दोनों आपके H लेफ्ट में है, दोनों Cl राइट में है, यू कैन सी हियर मिथाइल आपके जो है वर्टिकल लाइंस पे है, इट इज लाइक दिस हियर, दोनों H लेफ्ट में है, दोनों Cl आपके राइट साइड में है, ठीक है। ये क्या होता है मीजोफॉर्म। अब इसमें क्या है मीजोफॉर्म में, इसको हमने रोटेशन किया, कहां पे रोटेशन किया, रोटेशन ऑफ दिस मॉलिक्यूल इन द प्लेन बाय एंगल ऑफ 180 डिग्री, वी विल गेट सेकंड कंपाउंड। आपका ये कंपाउंड था ना, रोटेशन ऑफ मॉलिक्यूल बाय एंगल ऑफ 180 डिग्री, वी गेट द सेकंड कंपाउंड। तो सच ए स्ट्रक्चर इज सेड टू बी आइडेंटिकल। हमने उसमें कुछ नहीं किया है, कोई बॉन्ड ब्रेक नहीं किया है। अगर आप बॉन्ड ब्रेक करे बिना आपको स्ट्रक्चर मिलते हैं इस तरह से, तो वो क्या होते हैं, कंपाउंड इज आइडेंटिकल। इफ लगता है कि दोस्त डिफरेंट है, बट दोनों डिफरेंट नहीं है, कैसे, आप देखो ना, लगता है कि एक दूसरे क्या होंगे, मिरर इमेज होंगे, बट मिरर इमेज नहीं है, क्यों, रोटेशन डन बाय एंगल ऑफ 180 डिग्री, वी कैन गेट सेकंड कंपाउंड, या इससे आपको फर्स्ट मिल जाएगा। तो सच कंपाउंड सेड टू बी आइडेंटिकल, एक ही है कंपाउंड, दे आर सुपर इम्पोजेबल। लगता है ना, लेट्स से मिरर इमेज आप ड्रॉ करते हैं इसके लिए, लेट्स से दिस सीम्स टू बी मिरर इमेज बट दे आर सुपर इम्पोजेबल। आपको ऐसे नहीं तो है, देखिए नहीं है, ऐसे नहीं है, इसको घुमा के देखेंगे, इसको ऐसे घुमा लिया, ठीक है। अब फिर से देखो, इसमें घुमाने से क्या मिलता है, H सामने ओवरलैप करेंगे, Cl ओवरलैप करेंगे, और आपका जो मिथाइल ओवरलैप करेगा, तो कंपाउंड क्या हो गया, सेम हो गया, दे आर सेम। तो मीजो कंपाउंड्स आर सेम, सो वी काउंट ओनली वन आइसोमर A। हमने बोला सेम है तो हमने काउंट किया एक आइसोमर। ये दोनों डिफरेंट है तो हमने दो बार काउंट किया, क्यों डिफरेंट है, इफ आई नॉट चेंज वन पोजीशन ओनली। Now I can say I drawn the again the structure change here. Like one, I cannot get randomly any structure. But you just be careful. Now you can say here they are mirror image. White, red, green. Lower side also bottom side they are overlapping. आप बोले सर ये सेम हो सकते हैं, आप चेक कर लीजिए आराम से। इसको सपोज ऐसे मैंने मैच किया, now they are not overlapping. यहाँ पे रेड कर रहा है ठीक है, बट यहाँ पे व्हाइट ब्लू ग्रीन आ रहा है, व्हाइट ग्रीन आ रहा है, यहाँ भी व्हाइट ग्रीन आ रहा है ओवरलैपिंग में। इफ आई सपोज अज्यूम कि सपोज इस दोनों में से, अभी मुझे पता नहीं कौन सा इसमें से मैच करेगा, इफ आई ट्राई टू पुट दिस आइटम ऑन दिस टॉप हियर, आप चेक कर लीजिए, इट इज मैचिंग एग्जैक्टली हियर। आपका रेड पे जा रहा है, व्हाइट एच पे आ रहा है, Cl ग्रीन पे जा रहा है, यहाँ भी Cl और ये सेम आ रहा है। बट इफ आई सपोज ट्राई टू पुट दिस आइटम हियर ऑन दिस पोजीशंस, रेड ठीक है, बट यहाँ पे Cl आ रहा है, ये H आ रहा है, घुमा के देख लेते हैं इसको है, नहीं कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें, मींस इट इज नॉट दिस, इट इज ओनली वन मॉलिक्यूल, ये वाला है बस, इट इज नॉट सेम एज दिस। यहाँ पे क्या था, हमने घुमाया तो आराम से आपका ये बन गया था, रोटेटिंग द मॉलिक्यूल इन द प्लेन, रोटेटिंग दिस मॉलिक्यूल इन द प्लेन बाय एंगल ऑफ 180 डिग्री, वी गॉट सेकंड स्ट्रक्चर। बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो पा रहा है, इसमें हम रोटेशन कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, यहाँ पे एक कंपाउंड एक ही रहेगा, चेक कर लो इसमें H Cl एक ही रहेगा इसमें। इफ आई ट्राई टू पुट दिस आइटम हियर ऑन सेम पोजीशंस, दे आर नॉट मैचिंग, घुमा के देख लेते हैं, तो दिस इज नॉट देयर। तो मीनिंग इफ यू टेक दिस मॉलिक्यूल, रोटेशन डन ऑफ दिस मॉलिक्यूल बाय एंगल ऑफ 180 डिग्री, दिस कैन नॉट बिकम दिस और दिस कैन नॉट बिकम दिस, तो दे आर डिफरेंट कंपाउंड्स, एनेंशियोमर्स आर डिफरेंट कंपाउंड्स। बिना बॉन्ड को ब्रेक करे ये पॉसिबल नहीं है, इसको इसमें कन्वर्ट करना या इसको इसमें कन्वर्ट करना। हाँ मीजो क्या होते हैं, हमने घुमा के देखा इसमें, एक से सेकंड आपका आराम से आ रहा था इसमें, उसमें हम कुछ नहीं करना, मुझे केवल एक को चेंज करना है, एक को मैंने चेंज कर दिया, पोजीशन को एक्सचेंज कर दिया, अब देखते नाम से है चेंजिंग पोजीशन ऑफ ओनली वन ग्रुप हियर आ गया। अभी क्या है इसमें, आप देखो इसमें ऐसे, तो अभी क्या है, इट इज मीजो कंपाउंड, आप चेक कर लीजिए इसको है। अब इसको में क्या है, आई कैन प्लेस ऑन एनी पोजीशन, आई कैन प्लेस दिस मॉलिक्यूल और आई कैन प्लेस दिस मॉलिक्यूल, एक ही कंपाउंड है ये, कैसे आप चेक कर लीजिए, इसमें मैंने प्लेस किया, दिख रहा आराम से, H Cl रेड आपका मिथाइल थे सेम आ रहे हैं, यहाँ भी मैंने इसको उल्टा कर देख लूंगा तो सेम दिखेगा मुझे, बट यहाँ पे ये फैसिलिटी नहीं थी, इसमें एक कंपाउंड एक ही रहता है, उसे मैं घुमा के चाहूँ उसको बिठाना ऐसे करके पॉसिबल नहीं था उस केस में। तो ये क्या बोलते हैं, ये डिफरेंट कंपाउंड होगा, ये डिफरेंट कंपाउंड है और ये डिफरेंट कंपाउंड है। तो एज ए होल फॉर दिस मॉलिक्यूल वी हैव 3 स्टीरियो आइसोमर्स। कौन से होंगे, A B C 3 होंगे, एक ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा और 2 ऑप्टिकली एक्टिव होंगे। क्वेश्चन पूछता है ऐसे एग्जाम के अंदर है कि फॉर दिस मॉलिक्यूल वी कैन हैव हाउ मेनी
optically active isomers, how many optically inactive isomers, how many optically active and how many optically inactive isomers for this compound. तो 3 हुए टोटल आइसोमर्स, ये एक होगा, इसे हम एक काउंट करते हैं, मीजो को एक काउंट करना है, और ये दो डिफरेंट होंगे, इन्हें हम 2 काउंट करेंगे. दैट्स द आंसर हियर. ओके, so this relations or observation can give some formula for calculation of number of isomers in carbon compounds. Now we have discussed right now that when the compound can have plane of symmetry or we can divide the molecule into 2 equal parts, they have less number of optically active isomers. So let us take one formula for calculation of number of optically active isomers in case of carbon as asymmetric carbon or chiral carbon atoms. Let us take a number of asymmetric or chiral carbon atoms in a compound. We can have in this case 2 cases, case 1 and case 2. In case 1, if I take here, if the molecule can't be divided into 2 equal parts, 2 equal halves in this case, इसको आप नोट करो पूरा फॉर्मूला को. In this case, number of optically active isomers कितना होगा A, और A कितना है 2 to power n. n क्या है इसमें, नंबर ऑफ एसिमेट्रिक और कायरल कार्बन एटम्स, और इसमें कितना आएगा नंबर ऑफ रेसमिक मिक्सचर, कितना आएगा इसमें, जितने एक्टिव होंगे बाय 2 देयर पेयर्स, तो कितना आपका होगा, दिस कैन आल्सो बी टेकन एज नंबर ऑफ इनएंशियोमेरिक पेयर्स, कितना होगा इसमें a by 2. नंबर ऑफ मेसोफॉर्म्स 0 because in such a compound when we cannot divide the molecule into 2 equal parts, meso is not possible. Then case 2 में कहते हैं molecule can be divided into 2 equal halves. Then we have 2 possibilities, n can be even number or n can be odd number. तो पहला आपका है n is even number. तो in this case what is number of optically active isomers A, ये आपका है 2 to power n minus 1. number of racemic mixtures और enantiomeric pairs A by 2, जितने active हैं by 2 कर देंगे, simple. what is number of mesoforms n, and this number of mesoforms 2 to power n by 2 minus 1. और टोटल कितना आएगा, टोटल नंबर ऑफ स्टीरियोआइसोमर्स कितना होगा इसमें, A plus m. The total number of stereoisomer will be how much, A plus m in this case. So I hope it is clear this point. Now if I take n is odd number तब कितना आएगा, let us take relation. If I just take this continuation of case 2, यहाँ पे केस B दिया है, अगर आपका n दिया है odd number तब कितना आएगा, number of optically active isomers A will be 2 to power n minus 1, 2 to power n minus 1 minus 2 power n minus 1 by 2. In this case we will have much less number of optically active isomers. Number of racemic mixtures or enantiomeric pairs A by 2. number of mesoforms A power 2 power n minus 1 by 2, 2 power n minus 1 by 2. Then total stereoisomers A plus m. The total number of stereoisomers कितना है इसमें, A plus m. So n odd number, even number case आप कर सकते हैं. So I hope the relations are clear. Let us apply these through some questions. Let us apply them in some questions. देखिए, आपको compound दिया glucose. For glucose, what can be number of optically active isomers? What is glucose configuration structure wise? Glucose is example of aldose sugar, CHO. It have 4 symmetric carbons. Bottom पे है CH2OH. How to memorize the glucose configuration? एक बहुत simple तरीका है इसमें. आप नंबरिंग कर लेंगे C के पास, कार्बन नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6. At third carbon the OH group is placed on the right side. Third carbon क्या है, OH on the right side, left side, and remaining all the OH on the right side. हो गया. थर्ड पे आपका OH लेफ्ट में है और सारे OH राइट में है.
और क्या हुआ, रेस्ट ईच कार्बन है 1 हाइड्रोजन मोर. इट इज ग्लूकोज कॉन्फ़िगरेशन वाइज. फॉर ग्लूकोज कैन यू टेल द नंबर ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स? नंबर ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स कितना है इस केस में? You have to see it has how many asymmetric carbon. जहां भी दिख रहा है उसको make it star. Asymmetric carbon तो कितना इसमें 1 2 3 4 we have 4 asymmetric carbon. तो कितना आएगा? And we cannot divide the molecule into two equal parts. So in this case, what is number of optically active isomers? 2 to power 4. That will be how much? 16. So when you take glucose, we have 16 optically active isomers. Got this point? Now if I just take here, reduction of this compound can be done to get compound glucitol or sorbitol, CH2OH. So in this case, can you tell for this compound what can be the number of optically active isomers? Now in this case we can divide the molecule into two equal parts. That line where we can take plane can pass through center of atom or through the bond as well. तो क्या होगा इसमें? बॉटम पे CH2OH, CH2OH, HOH, HOH कॉमन है. तो such a case now we have less number of optically active isomers. इसमें कितना आएगा? In this case we will have number of optically active isomers कितना आएगा? अब इसमें क्या होगा? N is even number. This N become even number. So in this case we will have 2 to power n minus 1. कितना आएगा इसमें? 2 to power n कितना इसमें 4 था, 4 ही रहेगा, minus 1, that become 8. What can be taken in this case? Mesoforms 2 to power n by 2. So 4 by 2 minus 1, that is how much? 2 minus 1, 2 power 1, that is 2. So we will have 2 mesoforms possible in this case. And total number of isomers कितना है इसमें? 8 plus n, 8 plus 2 become 10. This compound of 10 stereoisomers or configurational isomers. इसमें क्या होगा? देखिए, when we can divide the molecule into two equal halves, they have less number of optically active isomers. They contain less number of optically active isomers. If I take next example where we have n, इसमें कहता है आपका n even number था. We can divide the molecule into two equal part and n is even number. Now if I take n is odd number, तब क्या होगा इस केस में? In this case what can be number of optically active isomers? क्वेश्चन पूछा है. A कितना है active isomers, कितने m होंगे इसमें और कितना total isomer आएगा? Can you tell the answer? इसमें क्या we can divide the molecule into two equal part but line is passing through the or the plane pass through center of atom. So in this case we will have how many asymmetric carbon? 3. We can divide the molecule into two equal parts and now we have 3 asymmetric carbon. So for that reason we will have how many optically active isomers? 2 to power कितना आएगा? n minus 1, 3 minus 1 minus 2 power n minus 1 by 2. That will be giving how much value here? 2 to power 2, that is 4. Plus 2 power 1 means 2. So 4 minus 2 is 2. What is mesoforms? 2 power n minus 1 by 2, that is 2 only. And total they will have 4 isomers. Now in this case one point to be careful. This carbon taken here cannot be called truly asymmetric carbon. क्यों? यहाँ पर H और OH different है, fine. But यहाँ पर क्या है? C पे H OH CH2OH है, यहाँ पर भी H OH CH2OH है. तो it cannot be called perfectly chiral carbon. It is called as pseudo asymmetric carbon. Pseudo asymmetric carbon atom. That the reason that this compound will contain much less number of optically active isomers. क्योंकि यहाँ पर इसमें क्या है? देखो अभी क्या है? ये तो क्या हुआ? This compound is optically inactive form. So we cannot count in active forms. If I change the group position here, then this is optically active form. Changing position of group here, then this compound can be optically active. तो we can have two mesoforms. ये आपका एक mesoform ये होगा, एक में दोनों OH लेफ्ट में होंगे.
ठीक है ना, दोनों H राइट में होंगे, सेकंड भी जो आएगा एक में HOH और एक में उल्टा कर देंगे इसका, हो जाएगा इसमें। तो we have two optically active isomers and two optically inactive isomers in such a case. So I hope it is clear the formulas for calculation of number of optically active or optical isomers. Fine. Now before we move further, some more terms we will discuss. Like we discussed till now terms enantiomers, diastereomers and mesoforms. We did some more terms, like one is called epimers, then it is one taken anomers, then we take here D and L configurations, EZ configuration, then RS configurations. That's next topic coming in sequence. Let's continue. तो नेक्स्ट आपका आएगा टर्म्स लेंगे यहाँ पर एपीमर्स एंड एनोमर्स। चलिए आपका नेक्स्ट टर्म है इसमें एपीमर्स एंड एनोमर्स। फर्स्ट वी टेक एपीमर्स। व्हाट आर एपीमर्स? देखिए ये क्या होता है एपीमर्स? दे आर द स्टीरियोआइसोमर्स, स्टीरियोआइसोमर्स हैविंग different configuration at one of the asymmetric or chiral carbon atom. There are stereoisomers having different configuration at one of the asymmetric or chiral carbon atom. Example can be taken here. Let's say glucose. This is the term very common in your biomolecules, carbohydrates, sugars. If it is taken glucose configuration क्या होता है? थर्ड पे OH लेफ्ट में है, 1 2 3 पे OH लेफ्ट में है और सारे OH राइट में है। याद करने का सिंपल तरीका है HH, that's glucose। अब ग्लूकोज में क्या हम लोग वी कैन ड्रॉ टू मोर एपीमर्स फॉर ग्लूकोज। OH लेफ्ट में है, सेकंड पे और सब सेम है, ग्लूकोज के टाइप का ही। इट इज कॉल्ड मैनोज। वन मोर कैन राइट हियर CHO। ये भी ग्लूकोज का ही टाइप का ही है। इसमें फोर्थ में OH उल्टा होता है, फोर्थ में OH लेफ्ट में है और सब सेम है, ग्लूकोज के टाइप का ही। HOH, थर्ड पे OH लेफ्ट में है, HOH। इट इज कॉल्ड गैलेक्टोज। तो अगर आप चाहें तो ऑन एटम्स यू कैन पुट नंबर्स 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। सेकंड पे स्टार कार्बन रखेंगे यहाँ पे। समझ में आ रहा है आपका ये वाला पॉइंट? अब इसमें क्या है, आपका OH लेफ्ट में है थर्ड पे। इसमें डिफरेंस क्या है? अगर आप देखते हैं पेयर्स आपका है इसमें, एपीमर्स क्या है? पेयर। दे आर पेयर ऑफ स्टीरियोआइसोमर्स, दे आर ऑलवेज पेयर्स। तो इसमें क्या है? ग्लूकोज, वी कैन हैव टू पेयर, ग्लूकोज एंड मैनोज आर एपीमर्स विद रेस्पेक्ट टू कार्बन नंबर 2। At carbon 2 they are having configuration opposite, rest everything is same. And also can take here for same lines, glucose and galactose are also epimers with respect to carbon number 4. On fourth carbon, glucose and galactose will have different configuration. So this is one pair of epimer. That's one more pair of epimers. These two are epimers with respect to carbon number 2. These two are epimers with respect to carbon number 4. समझ में आ रहा है? Mannose and galactose cannot be called epimers. That the mannose and galactose cannot be called epimers. क्यों? यहाँ पे दो में डिफरेंट आ रहा है, एक 2 पे डिफरेंट है, एक 4 पे डिफरेंट आ रहा है। तो we can call them what? We can call them simply diastereomers, but we cannot call them epimers. We can call them diastereomers or isomers, but not epimers. समझ में इसमें? तो that's called as epimers. They are stereoisomers having different configuration at any one single asymmetric carbon. We call them epimers. Next term taken is anomers. Anomers.
ये क्या होते हैं? दे आर स्टीरियो आइसोमर अगेन पेयर हैविंग डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन एट फर्स्ट कार्बन which has to be asymmetric, which has to be chiral or asymmetric. We can call them anomers. If it is example taken here, glucose from two anomers called alpha D glucose and beta D glucose. If it is glucose by open chain structure, या आप आगे पढ़ेंगे इसका मैकेनिज्म वाइज भी देख के यहाँ पर H थर्ड पे OH लेफ्ट में है और सारे OH राइट में है ग्लूकोज के अंदर. फिर से ग्लूकोज में ड्रॉ किया इट इज ग्लूकोज कॉल्ड डी ग्लूकोज कॉन्फ़िगरेशन वाइज. यहाँ पर क्या होगा? रिएक्शन विल बी इंट्रामोलिकुलर shifting of pi bonds, so they can form two anomers and which are in equilibrium. At first carbon the OH group can go on right side or OH can come on left side. H OH H H OH H OH. It is called alpha D glucose. It is beta D glucose. Beta D glucose. Alpha D glucose and beta D glucose will be called as anomers. They are having different configuration at only first carbon, which will be asymmetric in nature. Only at first carbon, यहाँ पर OH राइट में है, यहाँ पर OH लेफ्ट में है, और सब कुछ सेम है, HOH का सीक्वेंस सेम है. ये बनता कैसे? इसके रिएक्शन से. यहाँ पर कार्बन क्या होता है? sp2 हाइब्रिडाइज. अगर कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज है तो क्या है? अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल. OH अटैक एज न्यूक्लियोफाइल फ्रॉम टॉप और बॉटम आइदर साइड. तो इफ द अटैक विल अकर फ्रॉम आइदर साइड, in one case OH can come on right side, second case OH can come on left side. So they give rise to two structures which is called as anomers. इसमें क्या डिफरेंस है? Only first carbon is having different configuration और सब कुछ सेम है, तो we can call them anomers. समझ में आया पॉइंट वाला? anomers. तो we can write one point that all anomers are also epimers, but reverse is not true. हमने क्या बोलता है एपीमर की डेफिनेशन में? If any one carbon have different configuration, तो अगर आपका वो फर्स्ट कार्बन होगा तब उसको बोलते हैं हम एनोमर्स, बाकी में कोई भी बोलेंगे एपीमर्स. तो ऑल एनोमर्स कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज एपीमर्स, बट रिवर्स इज नॉट ट्रू. तो बी केयरफुल ऑन दिस पॉइंट. ओके, दैट इज टेकन द कॉन्फ़िगरेशन एपीमर एंड टर्म मींस द टर्म टेकन एपीमर्स एंड एनोमर्स. ओके, आई हैव टेकन वन टर्म है डी. इसका D का मीनिंग क्या होता है? D and L configuration. Again, there are common terms used in sugars or amino acids. D and L configurations. Let us see that point. Now, before we take D and L configuration or RS or trio-erythro configurations, we just need to understand slightly about this Fisher projection, Weierstrass formula, Sawhorst conformations, and Newman projections. Already we discussed about Sawhorst and Newman projections. In conformation, we have taken Fisher and Weierstrass formula. We have been writing the configuration like for a molecule. This one, if I write this configuration is called as Fisher projection. It is called Fisher projection. In the Fisher projection, if I suppose write here the group, let's say I'm writing COOH, H, OH, HOH, CH3 type group. So it is a common rule in Fisher projection that the longest carbon chain is vertical. In the Fisher projection, it is called as the molecules Fisher projection. In the Fisher projection, the longest carbon chain is vertical. Longest carbon chain is vertical with group having highest priority
in nomenclature at top, nomenclature is at top, and sides have different groups or substituents. Like if I take here the carbon chain is vertical, COH in top, higher priority in nomenclature, and then sides we are writing HOH groups. So it is the simple meaning of Fisher projection. Fisher formula writing this way here, and then in the Fisher projection further you can take that the group taken here on the vertical lines, the group on the vertical lines are projecting below the plane. The group on vertical lines or positions are pointing away from observer, or can take below the plane. The group on the vertical lines are projecting below the plane. This is carbon chain on the plane. We take carbon chain on the plane, and the group on horizontal lines, like we can have HOH or other groups. The group on horizontal lines lie above the plane or towards observer. That is how we look at the Fisher projection. It is the Fisher projection. Carbon chain on the vertical line, the carbon chain straight vertical, groups on sides, on the group on the we can take other groups on the sides, and then carbon chain on the plane. The group on the vertical lines are projecting below the plane, and the group on the horizontal lines are projecting towards observer, out of plane, towards the observer. So that's second one, Fisher projection. Now if we take how to write this configuration in wedge and dash formula, let us indicate here. Wedge dash formula, we can have two kind of structures, like one can be taken single carbon asymmetric, suppose it is CHO, CH2OH, hydrogen and OH group. It is single asymmetric carbon case. So in this case the group on the plane are written by simple solid lines indicating group on the plane. It is the wedge dash formula. It is called wedge. इसका मीनिंग क्या होता है? The group is out of plane. This group OH is above the plane. The group is taken on the dash. It is called dash. Hydrogen on the dash. Dash means the group is away, or you can take it is below the plane. Below the plane means away from observer. Away from observer. While the group is taken above the plane means towards observer. So its distance, it is actual way of writing here. The distance of OH group is decreasing from the observer, coming towards observer. Hydrogen is below the plane, it is towards the out of the plane, below the plane. Solid lines on the plane. So how to convert Fisher projection to wedge and dash and Sawhorse and Newman? Let us first take a case of two asymmetric carbon, because in single carbon we can convert. So let us first take a case when we have two asymmetric carbon. In that I will take all the four conversions. If I take in general case I am writing here Fisher projection. It have group A, B, D,
E, F, G. I'm writing all the 6 different groups at both symmetric carbons. It is taken Fisher projection or formula. Now in this case already discussed that here the group on the vertical lines are projecting below the plane, so I will write the group below the plane. Carbon chain on the plane. Here the group pointing away from the observer, AG. Group taken B and E. It is on the wedge. We write here B, D, E, F. It's simple way of converting. It was Fisher projection. It can be called wedge dash formula. How this wedge dash formula we can write in the Sawhorse conformation. When we convert Fisher projection to Sawhorse, it is always eclipsed. Always eclipsed. So right here the conformation wise, if I take it is back carbon, it is front carbon, then group A and G will be in the eclipse. They are below the plane, so it should be in the eclipse conformation. So you can take B and D eclipsed, so is D and F also eclipse conformation. If I write this is conformation in Newman projections, it is written in the eclipse conformation. If I write back carbon group A by blue color, B and D. The group on back carbon, the group at front carbon, I'm writing G, A and G eclipsed, B and D eclipsed, so is D and F also in eclipse conformation. All are same conformations, or all are the same arrangement, same configuration of the molecule, but whenever we convert Fisher projection to Sawhorse, it is taken Sawhorse conformation. It is Newman projections. Sawhorse or Newman, when we write directly from Fisher projection, are always taken in the eclipse conformation. Sawhorse will be always taken eclipsed as a common rule. I hope it's clear. Interconversion conversion of Fisher, wedge dash, Sawhorse, Newman projections is clear. Now next can be taken here. It's the case when we have two asymmetric carbon. If you take a case when we have single asymmetric carbon, before we take single, if I try to explain this through model, अब देख सकते हैं मॉडल में भी यहाँ पर. If I take this is taken the Fisher, this is taken carbon conformation wise 3D structure. 3D structure can be written also in wedge dash formulas. We try to write Fisher projections are basically converting the 3D projection in 2 dimension. Fisher क्या होता है? Converting 3D projection into 3D projections in 2 dimensions. तो करते कैसे हैं? आप देखो इसमें it is taken the Fisher projection. If I write A red, आपका ये आपका blue दिया है G group है. तो how it is looking like here? This one here. B and D eclipse, so D and F eclipse. What is the Fisher projection? Are you visible to you? Fisher projection? We are writing the 3D projection in 2 dimensions. The group taken A and G below the plane, and we take a group, remaining group B, D, E, F towards observer, towards you. And now when we convert to the Fisher projection to wedge dash, it is looking like this here. It is like this. ठीक है, आप देख सकते हैं आपके लिए. फिर यहाँ पर क्या है, Sawhorse में क्या होगा देखिए. When we convert Sawhorse conformation, हमारे पास ये आपका ग्रुप था यहाँ पे. Let's say I'm writing here A as suppose red. तो आपका red कौन सा होगा? A as सबका दिखेगा. It is conformation taken A and G eclipse. So we can take here B and E eclipse, and also can take D and F eclipsed. So if I write this conformation, this way you can see here D and F eclipse for you.
आपका ए आपका एक्चुअली दिखेगा इसमें, आपका ये हुआ ग्रुप ए, ग्रुप जी, ये फ्रंट कार्बन है, ये ग्रुप बैक कार्बन है। तो जो भी ग्रुप होंगे फ्रंट बैक पे कवर होंगे, तो इट इज एक्लिप्स कन्फर्मेशन। ए विल कवर जी, देन यू कैन टेक हियर अकॉर्डिंगली बी एंड ई विल बी कवरिंग ईच अदर, एंड सो यू कैन टेक हियर एफ कैन कवर द ग्रुप डी. So it is taken confirmation eclipsed. So when we take Fisher projections are always written in the eclipse confirmation. इससे कन्वर्ट करना आपको वेज डैश में या सॉस में या न्यूमन में, तो हम कैसे कन्वर्ट करते हैं? Always we always convert to only to the eclipse confirmation. समझ में आया? Now if I take single symmetric carbon case, to convert now I am writing here reverse. We are writing here a case. It is carbon CHO CH2OH OHH. It is taken 3D projection or wedge and dash formula. It is wedge dash formula. How we can convert this wedge dash formula to the Fisher projection? देख लीजिए. To convert to Fisher projection, first what we need to see here, to see the Fisher projection, we require carbon chain vertical. So we see the molecule in arrangement taken this one here. CHO CH2OH. इसको हमें वर्टिकल देखना है चेन को, तो ऐसे घुमाएंगे. ऑन रोटेटिंग व्हाट हैपन, OH कम ऑन द राइट साइड एंड H कम ऑन द लेफ्ट साइड. नाउ इट वाज wedge dash formula, now it become again one more wedge dash formula. Now we can just press on the board. On pressing on the board, it convert to Fisher projection. CHO CH2OH, H लेफ्ट में है, OH राइट में है. I hope it is clear. Let us try to explain through the structure given here. आपका एक कार्बन दिया है, यहाँ पर मैंने ये कार्बन चेन लिखा है, इसमें ये आपका स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है वैसे भी आपके फिलहाल है, ठीक है ना. आप कैसे देखिए, इट इज हाउ इट इज लुकिंग लाइक. यहाँ पर हमारे पास ये ब्लू कलर का क्या है, CHO ग्रुप है. ये क्या है, रेड वाला CH2OH है. ये प्लेन है, बोर्ड का प्लेन पे देखिए आप. तो ये क्या है आपका OH आउटर प्लेन है, मींस टुवर्ड्स ऑब्जर्वर आपकी तरफ दिख रहा है इसको. और H आपका ये कौन सा है ग्रुप, हाइड्रोजन बिलो द प्लेन ग्रीन वाला है. हमारा एम क्या होता है, हमें देखना होता है कार्बन चेन वर्टिकल आनी चाहिए. तो कैसे कार्बन चेन वर्टिकल लाएंगे, रोटेशन करने पर घुमाइए इसको. तो आपको ये ऐसे दिखेगा, इसमें जो हमारा OH आपका ऐसे था पहले आउटर प्लेन था, वो कहाँ पे आएगा, राइट आ जाएगा इसमें. और H कहाँ आपका लेफ्ट में आ जाएगा. आपके लिए क्या है कि कार्बन चेन आपको वर्टिकल दिखेगा इसमें. तो इट इज द प्रोजेक्शन ड्रॉन हियर. आपका CHO यहाँ पर है, रेड आपका CH2OH था, आपको ऐसे दिखेगा. आपका OH पहले यहाँ पे था, आउटर प्लेन था, वो आपका राइट पहुंच जाएगा. आपका जो H था बिलो द प्लेन, वो कहाँ पे जाएगा, लेफ्ट साइड में आएगा इसमें. नाउ इट इज 3D प्रोजेक्शन. अब आपको से कन्वर्ट करना है फिशर प्रोजेक्शन में. फिशर प्रोजेक्शंस क्या होते हैं बेसिकली, फिशर प्रोजेक्शंस आपके 3D को हम 2D में लिखते हैं. 3D आपका स्ट्रक्चर होता है, कार्बन क्या है, टेट्राहेड्रल है, हाइब्रिडेशन कार्बन का sp3 है. आपको उसको लिखना है 2 डायमेंशन में, तो कह सकते हैं इन द फिशर प्रोजेक्शन. तो क्या करेंगे, उसको प्रेस कर देंगे बोर्ड के ऊपर, प्रेस ऑन द बोर्ड. ऑन प्रेसिंग ऑन द बोर्ड द कन्फर्मेशन विल बी लाइक दिस. तो आपका हुआ CHO, आपका OH, प्रेसिंग ऑन द बोर्ड, इट वाज ए 3D, नाउ बिकम 2D. दैट इज हाउ इज सिंपल मेथड ऑफ कन्वर्टिंग wedge dash to Fisher or vice versa. If you write reverse, so you can convert again to this arrangement, and then to see the carbon chain vertical, you can directly convert this one here. कि जो हमारा ग्रुप राइट साइड में है wedge पे लिख देंगे, डैश में आपका है लेफ्ट लिख देंगे, and write the carbon chain this way. तो तीनों क्या है, equivalent structures हैं यहाँ पर. 1 to 2 you can convert easily. That the meaning also Fisher projections. In Fisher projection, carbon chain is vertical. The group on the vertical lines are projecting below the plane, and the group on the horizontal lines are projecting out of plane in the Fisher projections. I hope it is clear, because we are using again and again Fisher projections. उसका मीनिंग क्या आपको क्लियर होना चाहिए इसमें. अब हम आते हैं अगले पॉइंट के ऊपर है,
writing configurations in different cases, like we take D and L configuration, 3O L3 configuration, RS configurations पे आते हैं. अब आते हैं